هذا يستنبون معناها باساج يخص معناها الكور تويكا اللي هو الكور تكنولوج. الحقيقة صار برشا حديث على نظام الأساس التكنولوجيين تو مدة 3 سنين، ولكن السنة الفارطة هو أكثر عام تقريبا قربنا فيه تقريبا للموضوع من قريب، ومعناها وشفنا أكثر من مشروع مطروح على الطاولة. وأنتم في زاد رادس تقريبا كنتوا معناها من الأوائل اللي نضجتوا معناها مشروع يعتمد على الخصوصية. تم تقديمه والنقاش فيه تقريبا في دائرة مستديرة نظمتها الرابطة الحقيقة في مارس الفارط، ولكن ما زال الحديث حولها. ومن خلال التسجيل هذا اليوم ماذا بينا لو كان تقدم لنا أهم مفاصل ومميزات هذا المشروع حتى يكون بين أيدي كل التكنولوجيين ربما في المناطق الداخلية، وكل واحد معناها ربما ما حضرش ولا ما نجمش يوصل معناها للاطلاع على المشروع هذا. تفضل سي عادل. بارك الله فيك سي عزدين. باش نحكي شويه على لي برانسيب تاع الريفورم تاعنا، على خاطر احنا عانينا من عام 95 لحد 2008 من مشكله au niveau de l'évolution salariale تاعنا اللي هي ماهيش مربوطه باللي غراد تاعنا ومربوطه باللي ديبلوم تاعنا سويفون لا فونكسيون بوبليك. دونك احنا عانينا من مشكل اللي ديما فينالمون نقول لك انت ابري تو تو ان باك بلس 5 توصل لماتر تكنولوج ولا بروفيسور تكنولوج ينسى هو توت ليكسبيريونس وتو لي زاكي وتوت لا تو لو ترافاي اللي خدمته انت باش تتعدى فيغ لي غراد هذوما ديما يعاود يرجعك بالحكايه الباك بلس 5. دونك احنا اول برانسيب اعتمدناه هي لا ديستينكسيون بين لي غراد ولي ديبلوم. وهذاك علاش في البروجي اللي نقدموه عندنا دو ديبلوم اللي هو لو ديبلوم دو لاغريغاسيون ولو ديبلوم دو لابيليتاسيون تكنولوجيك اللي هما يخولوا للانسينيون تكنولوج باش يدخل للكور ومن بعد pour évoluer d'un grade à un autre au niveau du corps. نحكي على البرانسيب وما ندخل في شويه في الديتاي. عملنا زاد une revalorisation des critères d'admission et d'évolution aux standards universitaires internationaux. على خاطر صحيح في الكور des enseignants chercheurs الدكتوراه هي الباسبور اللي دخلك للكور كيما صحيح زاد اللي في الكور des enseignants chercheurs l'habilitation هي la reconnaissance scientifique اللي تخولك تدخل تتعدى من الكور بي للكور A. على هذا المنوال نحن اعتمدنا على تكست مازال موجود توا il est encore en vigueur في تونس اللي هو ما يقصوش l'habilitation uniquement au titulaire d'un doctorat mais يحل زاد l'habilitation technologique au titulaire de l'agrégation. Et donc احنا عملنا une évolution ولا un schéma d'évolution على نفس المنوال. Le passeport d'entrée au corps يتعدى بالاغريغاسيون تكنولوجيك وليفولوشن من الكور بي للكور ا والا من الميثود دو كونفيرونس تكنولوجيك للبروفيسور تكنولوج ميثود دو كونفيرونس تكنولوج للبروفيسور تكنولوج ما تتعدى كان بالدبلوم اخر اللي هو لابليكاسيون دبلوم قلت ماهوش قاعد. اي دونك خلقنا لهنا دو دبلوم فان رجعنا للدبلوم نتاع لاغريغاسيون تاعنا موينون سيغتين موديفيكاسيون تنحكي عليها وخلقنا زاد بالي واحد اخر مربوط بune évaluation scientifique et technologique اللي تخليك انت aux standards internationaux en matière de diplôme post-doc. L'habilitation c'est un diplôme post-doctorat. في الريفورم نتاعنا حاولنا ان on explicite les critères d'évolution ما نخليهمش في الفلو كيما صاير توا jusqu'à présent au niveau au niveau des différentes spécialités en fonction des connaissances نتاع الجوري هو بيدو en fonction de l'humeur نتاع كل président de jury éventuellement. في البروجي نتاعنا حاولنا زاد on intègre de façon implicite la charge d'encadrement interne اللي كيما هي موجوده في الكور d'enseignant chercheur au-delà de sa charge d'encadrement اللي هي acquise هذيك ما نحكيوش عليها عنده une charge d'enseignement donc le fait اللي باش نحصوها un nombre d'heures
ماهوش من لا باش يزيدها لا باش ينقصها. دونك ريالمون التمشي نتاعنا هو تمشي كي فالوريز لاكي سانديكال اللي خليناه ان ترم دو فالوريزاسيون تاع لي بي اف او. والبي اف او هذايا تولي والشارج d'enchaînement تولي une charge parmi les charges de travail تاع l'enseignant au niveau de l'enseignement, au niveau de la recherche, au niveau de l'encadrement. عملنا زاد une proposition au niveau de la dégressivité de la charge d'enseignement 12, 10, 8, une explicitation en termes d'heures de TD, مش en termes de مش كيما موجود توا زاد كيف قاعده في المهموته heures d'enseignement وكهو واللي خلقت réellement certains déphasages ما بين les départements ولا في وسط les départements ما بين les départements tertiaires يحملوا اكثر دي كور وفي وسط les départements تلقى enseignant ما عنده كان دي تي بي وenseignant ما عنده كان دي كور. كما قلت on a créé deux paliers supplémentaires au niveau du grade de professeur technologue puisqu'عملنا un corps constitué de deux grades اللي هو le maître de conférence technologue et le professeur technologue à l'image de ce qui se trame au niveau du corps des enseignants-chercheurs, puisque on anticipe on a deux grades avec au niveau de chaque grade trois classes, la deuxième classe ou la première classe ou la hors classe. Alors باش نزيد نسهل ونفسر اكثر شنو كيفاش يقع l'accès للجراد. L'accès légal يقع à travers une agrégation. نبداو باللي بكل اللي هو ماتر تكنولوج دوزيام كلاس كيكا؟ اي ماتر تكنولوج دوزيام كلاس. Pour être maître technologue deuxième classe يلزم نعدي l'agrégation technologique avec un diplôme de bac plus 5 au moins. Un diplôme de bac plus 5, mouche de bac plus 4, c'est une agrégation technologique. Mais c'est une agrégation de l'enseignement secondaire. Ouais. Donc, il y a un diplôme minimum de bac plus 5 ou une habilitation technologique ou une agrégation technologique, je peux accéder au grade de maître technologue deuxième classe. كل 3 سنين on a la possibilité d'évoluer في وسط الجراد هذايا من كلاس لكلاس moyennant les travaux de recherche ou les travaux d'encadrement qui sont développés au fur et à mesure من classe les classes. Alors, le مشكل qui s'est posé essentiellement حتى في النقاشات تاعنا في وسط les AG تاعنا ولا مع les collègues, c'est au niveau de l'absorption du flux d'enseignants technologues اللي هما موجودين في الكور توا بلاش لاغريغاسيون اللي هما دخلوا ابارتير من 2002 يظهر لي ملي وقتها تنحات لاغريغاسيون en tant que diplôme اما les épreuves قعدوا moyennant une épreuve à l'inerce. Donc réellement l'épreuve à l'inerce هذه essentiellement l'épreuve d'oral هذه la proposition تاعنا c'est d'absorber la masse هذه à travers un concours d'agrégation interne يخص uniquement les technologues اللي موجودين dans le réseau واللي ما عندهمش agrégation moyennant uniquement le passage de l'oral à l'inerce. Donc هذه l'une des mesures transitoires اللي صحيح elle pose quelques problèmes mais réellement avec un minimum de bonne volonté نجموا نتجاوزوها pour l'ensemble des enseignants اللي يحبوا ياخذوا un diplôme زايد واللي هو بعد باش يخولوا لهم باش يعديوا l'habilitation. على خاطر هنا كيما قلت كيف on a distingué les grades من les diplômes قلنا لهم تنجم تعدي l'habilitation technologique كان ما عندك l'agrégation technologique. Et donc هذوما les deux paliers اللي باش يتعداو ما نجمش انا حتى لو كان توا نكون maître technologue بلاش agrégation نجم نكمل l'agrégation تاعي نكمل ce qui reste من l'agrégation تاعي باش نبوستولي l'habilitation technologique sans délai. دونك هذا كنت باش نسال السؤال هذا ديجا هو مساله
الماس هذه التكنولوج اللي ما عندهمش اجريجاسيون، كانت تفضلت معنا باستباق السؤال بالاجابه، ولكن لو كان تعطينا شويه فقط توضيح للترانزيسيون، فاز ترانزيسيون، الناس اللي هما تو موجودين من تكنولوج وماتر تكنولوج بروفيسور تكنولوج، هل الوضعيه الحاليه هذه كيفاش تراوها من خلال المشروع نتاعكم لو باساج ولا ترانزيسيون للسيس جراد اللي انتم معناها تقترحوهم في الستاتيو؟ Ben, ce qu'on a prévu, on a deux grades. Le grade où on est un maître de conférence technologue, c'est un grade qui est conditionné par l'obtention d'une agrégation. Je n'ai pas le maître de conférence technologue, c'est d'enseigner et d'encadrer les étudiants au niveau licence essentiellement, ou accessoirement, ou en cas de besoin, au niveau des masters. Donc, quelle est la distinction avec les maîtres de conférences technologues ou les professeurs technologues? L'évolution fait le grade elle est liée à l'expertise technique que développe l'enseignant, ou les fondamentale pour l'enseignement interne, à l'innovation pédagogique ou scientifique interne, et à l'effort de recherche appliquée lié à eux. Les trois éléments qui conditionnent l'évolution au sein du grade. في الجراد الاخر اللي هو le grade suprême d'un professeur technologue, une fois que tu as obtenu l'habilitation technologique interne, وقت اللي بعد ما وصلت انت maître de conférence technologue hors classe خديت l'habilitation تاعك تتعدى en tant que professeur technologue deuxième classe. باش تتعدى من professeur technologue من deuxième à première hors classe, tu es jugé sur la capacité de conduite de projet. Tu es jugé sur l'effort d'encadrement et de recherche appliquée, et tu es jugé sur les publications pédagogiques et scientifiques qu'il t'a. Donc, nous voulons à deux niveaux, un niveau individuel d'effort individuel ou d'expertise individuelle, un effort plus global d'encadrement et de gestion de groupe ou la gestion de projet. نجاوب plus spécifiquement على السؤال تاعك على هذه الترانزيسيون ولا لو باساج من ليتا اكتويل ان تكنولوج كيفاش نجم يكون من بعد في لي 6 كلاس اللي اخترعته اما التكنولوج كيفاش نجم يكون في لي 6 كلاس؟ alors justement هون يجي la distinction اللي عملناها elle s'opère à ce niveau là. Tous les technologues اللي هما يخدموا توا اللي مازالوا كيدخلوا توا ما عندهمش agrégation, ils sont classés automatiquement au niveau de maître technologue deuxième classe. Voilà. Les technologues اللي عندهم l'agrégation, ils déposent un dossier pédagogique où ils تعدوا automatiquement en tant que maître technologue première classe. Ou les maîtres technologues اللي موجودين توا يتعدوا automatiquement maître technologue hors classe. Les professeurs technologues اللي موجودين توا يتعداو professeur technologue deuxième classe. هذه la grille de passage actuelle. اما dorénavant كل واحد باش يتعدى للبروفيسور تكنولوج باش يتعدى بالفيلتر نتاع الهابيليتاسيون. والفيلتر نتاع الهابيليتاسيون صحيح قالوا بعض الاخوان اللي هو كيلكو بار صعبتها علينا هنا شويه. en réalité ما صعبناش برشا. علاش؟ على خاطر pour accéder réellement au grade de professeur technologue اليوم يلزم يعني يكون عندك au moins 2 publications scientifiques dans des revues indexées ولا مش indexées هذاك قاعد ديما محل اختلاف. اما زاد لازم يكون عندك كتاب. الكتاب هذايا احنا ما نطلبوه كان في النيفو نتاع بروفيسور تكنولوج بروميير كلاس. معناتها ريالمون انت باش تنجم تعمل دي بوبليكاسيون dans des revues indexées معناتها لازم يكون عندك ان effort de recherche préalable. وان effort de recherche préalable هذاك هو اللي باش يخليك انت tu postules au grade tu postules à l'habilitation technologique. Donc en réalité احنا اختصرنا deux paliers باش نتعداو للبروفيسور تكنولوج باش تعمل كتاب وتلم un certain nombre d'activités un certain nombre d'articles publiés. Et ben une fois que عندك des articles publiés هذوما automatiquement تقدر تعدي بهم l'habilitation technologique interne.